Hola, muy buenos días, bienvenidos a su programa Doctor en Casa, donde le tenemos las mejores recomendaciones y las verdaderas de salud. Exactamente, muy buenos días, doctor, muy buenos días a usted. ¿Cómo amaneció? Muy contento de iniciar su programa Doctor en Casa, saludando a todo el estado, Tijuana, San Diego, Mexicali, el hermoso Valle Mexicali y obviamente la gente que nos ve del otro lado de la frontera. Y como dice el doctor, temas de salud, donde la prevención es nuestra principal misión, se puede decir, de este programa, sí, ¿no? y es para ustedes, porque realmente hay que educarnos todo y pues no escuchar cosas falsas, de la comadre, el compadre y todo esto. Hoy vamos a tener un tema muy padre, ¿eh? Es un tema que a lo mejor mucha gente no lo considera tanto, pero implica un impacto muy grande en nuestra productividad. Vamos a hablar de los ronquidos. El ronquido, tal cual. Así que tenemos excelentes médicos el día de hoy que nos están acompañando, como siempre, aquí en su programa Doctor en Casa. Pues, ¿quiénes son los expertos en eso? Pues los de la vía aérea. Exacto. ¿Verdad? Está el neumólogo, el doctor Omar Ceballos, y está el otorrinolaringólogo, ¿cómo es? Otorrinolaringólogo, esa es mi tarea. Entonces, sí, otorrinolaringólogo, el doctor Espinosa. Exactamente, así que lo invitamos a que se comunique con nosotros si está tomando el café, si está desayunando. Recuerde que nos puede seguir también por nuestras redes sociales como Doctor en Casa. Así es, estamos en Facebook, donde ya saben, ya les hemos dicho mucho, que ahí pueden encontrar todos los programas anteriores. ¿Se les pasó alguno? Ahí están todos. Exactamente, así que lo invitamos a que se comunique en nuestras líneas telefónicas. Este programa lo hace usted con sus llamadas, así que 554-4466 y 554-0666. ¿Y por WhatsApp? Nos puede mandar su mensaje al 946-9765. Bueno, así, ya estamos listos. ¿Listos y preparados? Sí, ¿y ustedes están listos para este programa? Sí. ¿Doctor? En casa. LSG Clínicos, especializados en biología molecular aplicada al diagnóstico clínico. Ofrecemos estudios de análisis clínicos de rutina y pruebas especiales, hematología, química sanguínea, inmunología y endocrinología. Te esperamos en sus 3 ubicaciones: sucursal L. Montejano, Plaza San Pedro y Madero. Búscanos en redes sociales, Laboratorios LSG Clínicos. Doctor Guillermo Mijares, el mejor ortopedista de Mexicali, donde encontrarás solución a tus problemas de fracturas, dolor de rodilla, prótesis de cadera y rodilla, lesiones deportivas y de hombro, cirugía de rodilla con láser, así como también cirugía de mínima invasión. Te esperamos en Avenida Reforma 1241 entre D y E, segunda sección. Doctor Guillermo Mijares. Conocemos la importancia del cuidado del paciente en casa y queremos que tengas todo lo que necesites al alcance de tus manos. En estos más de 30 años nos comprometimos con tu salud y hemos reafirmado nuestra alianza contigo, con tu familia y toda la comunidad. Tenemos para ti desde un termómetro hasta mobiliario médico de la más alta calidad, al valor justo. Acércate a nosotros, nos encanta atenderte. Te esperamos en el corazón médico de Mexicali. Insumed, insumos médicos. Un accidente automovilístico puede ser una de las experiencias más traumáticas que puede llegar a experimentar. Considere las circunstancias del clima como la lluvia, el granizo, el viento o la nieve, que pueden provocar accidentes vehiculares de gravedad, ya que la vía pública es compartida y al final del viaje, alguien lo espera en casa.
Ya estamos de regreso en su programa Doctor en Casa y vamos a abrir este programa con este tema que es sobre el ronquido. Yo creo que todo el mundo sabemos del tema. Si no lo hacemos, pues sabemos quién lo hace. Algunos fastidiosos, algunos hasta duermen con armonía con esto. Hasta está el dicho a ver si como roncas duermes. Pero vamos a ver si es cierto. Aquí están nuestros expertos, el doctor Omar Ceballos, el doctor René Espinosa. Muchas gracias por estar aquí en nuestro programa nuevamente. Buenos días. Hola, buenos días. ¿Qué tal? Buenos días. Primeramente, ¿qué sería el ronquido? Sí, exacto. Pues, todo el mundo lo hemos escuchado, pero ¿por qué se produce ese sonido de roncar? Bueno, ¿qué es el ronquido? El ronquido va a ser un sonido que se va a producir como resultado de un flujo de aire que pasa por una zona estrecha. Entonces, pues es un sonido que se va a producir al momento que estamos respirando. Alguna parte de nuestra vía aérea superior va a estar estrecha y al momento que pase el flujo de aire de manera turbulenta por esa zona, bueno, se va a producir el característico ruido que nos puede llegar a molestar o podemos llegar a molestar a las demás personas, ¿no? A las demás personas, ¿qué pasa? Porque muchas veces el que ronca pues ni cuenta se da. Esa es la persona que dice, ronqué. Roncaste en la noche, no dejabas dormir a nadie. Pero esto ¿a qué nivel de la vía aérea? Porque obviamente pues tenemos la nariz y la parte de atrás de la faringe y todas esas estructuras tan complejas. Porque si uno los ve en anatomía, lo ve como zonas, no sé, es más, yo los veo mucho como, ahorita que están de moda los carros de carrera, que tienen muchas cosas aerodinámicas y para que pase el aire y todo, y aquí también tenemos los cornetes y todo eso para que pase el aire y haga esa turbulencia. Pero que no es para eso, para que entre el aire y hay estrecheces para que genere turbulencia. ¿A qué nivel es donde se hace esa estrechez para roncar? Bueno, primeramente, efectivamente, el ronquido es un síntoma muy común que se produce, ¿no? Y se va a producir cuando estamos dormidos, ¿verdad? Cuando estamos despiertos no se produce ese sonido. El ronquido se puede ocasionar en cualquier punto de la vía aérea superior. ¿Sí? En cualquier punto, desde las fosas nasales, ¿sí? La parte posterior hasta la orofaringe, inclusive un poquito arriba de las cuerdas vocales. En algún sitio va a ser diferente en cada persona, se va a producir el ronquido. Se puede llegar a producir esa estrechez para que ahí se produzca el ronquido. Muchas veces identifican al ronquido como un síntoma molesto, pero que no va a llevar ninguna otra connotación médica. Ese es el asunto. Si hablamos del ronquido cuando es especialmente puro ronquido, que no existe en la enfermedad asociada de apnea del sueño, que sea exclusivamente ronquido sin apnea del sueño, bueno, el ronquido no tiene efectivamente un daño en la salud cardiovascular. Hay personas que se duermen plácidamente, roncando muy fuerte, pueden llegar a molestar a las demás personas, pero ellos no sienten ningún tipo de problema al momento de estar dormidos. Hay otras personas que no llegan a tener apnea del sueño, pero tienen un ronquido que sí lo puede llegar a despertar o cuando menos a microdespertar de manera inconsciente. Lo que ocasiona lo que se llama fragmentación del sueño sin llegar a ser apnea del sueño. Pero bueno, eso sí puede llegar a ocasionar problemas en cuanto al descanso de la persona y sí puede llegar a ocasionar algo de cansancio, fatiga, exceso de sueño en el día. En el caso de la apnea del sueño, bueno, esa ya es la patología muy importante que hay que descartar cuando una persona ronca y tiene otros factores de riesgo, porque esa sí implica un daño cardiovascular. La apnea del sueño, nomás para que... La apnea del sueño, ahí la principal diferencia es de que durante el ronquido, durante esa estrechez, va a ocasionar una caída en la oxigenación de la persona. Va a ser una caída de la oxigenación transitoria que posteriormente se va a volver a elevar. Bueno, ¿en qué sitios se va a producir el ronquido? Pues tenemos dos tipos de ronquidos, pudiéramos dividirlos, ¿no? El ronquido que se produce por la nariz, el ronquido nasal, que generalmente está en las fosas nasales, generalmente lo produce una
una hipertrofia de los cornetes inferiores, y por ahí se puede producir el ronquido cuando ya está muy aumentado ahí esa zona de estrechez. Pero no siempre va a ser así. Puede haber obstrucciones posteriores o más abajo en el paladar. Ahí también se puede llegar a producir cierto grado de obstrucción. En la faringe tenemos ciertos músculos que cuando estamos en el día, bueno, están contraídos y eso nos ayuda a que nuestra faringe se mantenga abierta. Pero dormidos se relajan los músculos. Entonces, todas las enfermedades respiratorias van a ser peor o se van a agudizar cuando estamos dormidos. Y en este caso, estos músculos no son la excepción. Entonces, dormidos se relajan estos músculos que nos ayudan a mantener la faringe abierta. Y en el caso de la apnea del sueño, ahí se puede producir ciertos colapsos en la faringe. Y ahí sería el ronquido faríngeo, ¿verdad? Que ahí sí puede producir los daños patológicos que nos van a ocasionar la caída de la oxigenación. Yo tengo una pregunta. Si todos, si lo quiero entender, todos tenemos esa estrechez, ¿por qué unas personas roncan y otras no? Bueno, porque todos roncamos, de hecho. De hecho, todos roncamos. O en algún momento de nuestra vida vamos a roncar. Sí, por supuesto, todos roncamos. Y el que me diga que no, es mentira. Le hago un estudio de sueño y si va a salir ronquido. El asunto es de que son demasiados bajos o son muy poquitas en cantidad, que no nos damos cuenta. O no nos damos cuenta que nuestra pareja lo está roncando o eventualmente puede hacer alguna pausa. Pero es normal eventualmente hacerlo, ¿no? De hecho, pues, en el estudio de sueño, pues, lo que hacemos es medir qué tanto lo hacemos. Y si se sale del rango, entonces ya es algo patológico. Pero realmente todos lo hacemos, excepto los que no deberían de tener estas pausas son los niños. Los niños ahí sí no es normal, pero allá arriba de 18 años se admiten hasta 5 pausas por hora mientras están dormidos. Lo que comentaste de apnea del sueño, que es cuando alguien deja de respirar por un periodo, ¿no? Es como una manera grave o intensa del ronquido o no necesariamente. No necesariamente. O sea, ¿puede haber apnea del sueño sin que una persona que ronque frecuentemente? Generalmente no. Generalmente debe de haber cierto grado de ronquido, porque el ronquido pues nos va a llevar a la sospecha de que se está produciendo esa estrechez en la vía aérea. El típico caso de paciente con apnea del sueño pues va a ser un paciente que ronca fuerte, que su pareja lo ha visto que deja de respirar, inclusive a veces se asusta por esas pausas que hace en su respiración entre ronquido y ronquido, o la persona se puede despertar por sensación de ahogamiento. Y en el día, pues esta persona al principio no tiene síntomas, se siente sano, pero conforme pasa el tiempo con esta enfermedad ya se sienten fatigados, con falta de concentración, con exceso de sueño, se puede levantar con dolor de cabeza en el día. En el transcurso de la noche se pueden estar despertando habitualmente para ir a orinar. Y entonces, ese es el típico caso de un paciente que uno platica con él y dice, bueno, este paciente va a tener apnea del sueño. Pero va a haber otros pacientes que nos va a decir que ronca muy despacito, nunca lo han visto hacer las apneas. Pero bueno, cuando ya uno va bailando y uno hace ya el estudio, pues resulta que sí había cierto grado. Ahora, hay cierta gravedad de la apnea del sueño. No toda la apnea del sueño es grave, ¿no? Entonces, dependiendo de estas pausas, pues ya lo podemos dividir en una apnea leve, moderada, grave o inclusive muy grave, que va a depender de qué tanto pasa la noche oxigenando mal, abajo del 90%, y va a depender del grado de oxigenaciones que baje, ¿no? Durante la noche, cuántas desaturaciones, qué tanto baja durante la noche. Y también cuando hacemos los estudios completos también podemos ver qué tanto se fragmenta el sueño. Entonces todo eso nos va a dar un índice o varios índices para poderlo catalogar. Y dependiendo de eso, ya podemos decir, bueno, este es el tratamiento que le corresponde a esta persona. Vamos ahorita a esta pausa, a esta apnea del programa, ¿verdad? Y ahorita regresamos después de estos comerciales. Ahorita cuando estás...
Omar Ceballos, neumólogo y medicina interna. ¿Sufres de asma, neumonía, tos crónica o falta de aire? Acude con los profesionales con un horario de lunes a viernes de 9 de la mañana a 9 de la noche y los sábados de 9 a 3 de la tarde. Te espera el doctor Omar Ceballos. ¿Sufres un dolor en el estómago frecuentemente? Cuidado, pueden ser piedras en la vesícula. La mayoría de los pacientes con este padecimiento refieren malestar o dolores en el abdomen que fueron tratados de manera errónea como gastritis o colitis durante mucho tiempo. Afortunadamente no todos son malas noticias y esto puede evitarse con un diagnóstico correcto a tiempo y cirugía. Doctor Rafael Abril, experiencia y profesionalismo. Doctor Marnes Molina Torres, médico especialista en urología y endourología, con más de 15 años de experiencia. Chequeos preventivos contra cáncer de riñón y de próstata, monitoreo y expulsión de cálculos renales, vasectomía, anomalías en el sistema reproductor masculino, fertilidad masculina, circuncisión, tratamiento e infecciones urinarias e incontinencia urinaria. Bueno, ya estamos de regreso en su programa Doctor en Casa y estamos hablando del ronquido. Dentro de esto ya hablamos que todos lo sufrimos, ¿verdad? Al final de cuentas, algunos de una manera enfermiza, otros ni cuenta nos damos y realmente no perjudica. Incluso es hasta considerado normal, de acuerdo al periodo que tan frecuente sea, ¿no? Pero ahora, ya una vez que la persona está roncando, ¿cuándo es el momento en que puede decir, sabes qué, yo creo que esto es un problema, el roncar? Bueno, mira, a la consulta pueden llegar los pacientes por diferentes motivos. Uno de los motivos puede ser porque la pareja no pueda dormir. Entonces ahí ya genera un problema. De hecho, en Estados Unidos es una causa importante de separación de parejas, por supuesto. Entonces el puro ronquido ya puede generar un problema social, ¿no? y de la familia. Entonces ya desde ahí genera un problema, ¿no? Aunque ahí no genera un problema que me vaya a ocasionar un infarto, pero bueno, sí me genera un problema con mi mujer o con mi esposo, ¿no? Ahora, de hecho, los abuelitos antes dormían así, como separados. Habitaciones esas separadas, ¿no? Sí. Y a veces se escucha también el ronquido afuera de la habitación, dependiendo de la intensidad. Así es cierto. Como el vecino con la música. Y el otro motivo puede ser porque el paciente no descansa. Entonces, el paciente no descansa, probablemente no necesariamente debe tener apnea del sueño. Puede ser el paciente con ronquido que se despierta por sus mismos ronquidos. El mismo ronquido lo despierta, eso lo hace que se fragmente el sueño y en el transcurso del día pues quiere dormir, anda muy somnoliento porque realmente no ha descansado, no ha dormido como debería de dormir, como debió haber dormido en la noche. Y en el caso de la apnea del sueño, bueno, aquí ya el problema de la apnea del sueño genera un problema de salud cuando es una apnea moderada para arriba, o grave o muy grave. ¿Cuándo es eso? Cuando el número de pausas que nosotros vemos en el estudio es más allá de 15 por hora. Eso ya genera, lo pone en bastante riesgo de salud cardiovascular para que el paciente pueda tener arritmias cardíacas, pueda tener infartos en su corazón o infartos en el cerebro, para generar hipertensión arterial, generar diabetes o problemas de colesterol principalmente, ¿no? Aunque también la apnea del sueño está asociada con más enfermedades. Ahora, aquí en Mexicali es bien frecuente que pues vaya la persona al médico y el médico general, luego pues ya cuando ve que es un problema, según yo la mayoría de las veces los manda al otorrino, ¿no? Es como que el otorrino se encarga. Que aquí ahorita está el doctor Ceballos, que es del sueño. Pero, por ejemplo, a la hora de acudir aquí a la consulta del otorrinolaringólogo, ¿qué es lo que se le busca al paciente que está roncando? ¿O cómo se hace esa evaluación en la consulta en un paciente que es por problema de los ronquidos? Bueno, en cuanto a
En cuanto al paciente, cuando desarrolla el síntoma principal, que es el ronquido, al paciente se le evalúa con una escala. Hay que platicar con él, se le hace una valoración inicial, y de acuerdo a la puntuación que desarrolla el paciente en estos cuestionarios, pues ya decidimos si el paciente es candidato para una evaluación de un estudio del sueño. Bueno, que en este caso es yo le digo a mis pacientes, aquí el doctor Omar es quien es el experto aquí en la integración de los estudios del sueño y sobre todo en el tratamiento inicial. Cuando vemos al paciente y pues, como bien decía ahorita, el problema puede empezar desde la punta de la nariz hasta ser un problema pulmonar, un problema a nivel del sistema nervioso central. Y en eso, esa información, tanto el cuestionario, tanto el estudio, ya nos da una integración bastante buena hacia cómo vamos a poder ayudar al paciente. Y si el paciente se va a poder ayudar de un dispositivo que ayuda a mejorar las presiones con las cuales está respirando el paciente, que se llama CPAP. Bueno, y en algunos casos en los que podemos detectar que hay un tabique desviado y ese tabique desviado está, por así decirlo, imposibilitando que el paciente pueda entrarle bien los flujos a través de su máscara, bueno, le operamos el tabique. Yo soy muy honesto con el paciente. La cirugía del tabique no te va a curar así 100% tu problema de ronquido, tu problema de apnea, pero posiblemente te va a ayudar a tolerar mucho mejor los dispositivos. Podríamos tal vez bajar parámetros o pues básicamente es lo que se puede ayudar. Porque uno pensaría, al final de cuentas, que estas anormalidades anatómicas son la causa principal de que alguien tenga problemas de roncar, pero la causa principal, entonces no es tanto el que alguien genéticamente haya nacido con una desviación o sí. Depende mucho la edad, porque aquí, como lo platicaba Omar, paciente pediátrico, o sea, menor de 18 años, es totalmente distinto al paciente adulto. ¿Por qué razón? El paciente pediátrico que ronca usualmente es un problema de crecimiento de adenoides, un crecimiento de amígdalas, o sea, las anginas. Ajá. Y esos definitivamente son pacientes que son candidatos a cirugía, los operas y la gran mayoría se les resuelve el problema de la apnea. Así es. Pediátrico. En paciente pediátrico. Ajá. El paciente adulto tiene que ser un manejo holístico tanto de estilo de vida, índice de masa corporal, cómo andamos en el peso, en la ingesta de alcohol, medicamentos para dormir clásicos, somníferos, ingesta de cafeína, hábitos de sueño, rutina del sueño, rutina del despertar, ya ejercicio. No quedó nadie vivo. Entonces, ojalá que el problema, el síntoma cardinal de la enfermedad es el ronquido, pero la enfermedad es las complicaciones a corto plazo, que es alguien que vive con un pésimo descanso, va a rendir menos en el trabajo, en la escuela, en la intimidad, en la vida social, todo se va a ver mermado. Sí. Pero además, a largo plazo, como bien lo mencionaba Omar, van a tener complicaciones metabólicas, corazón, infarto, diabetes, etcétera. Sí, entonces, ojalá que, como te mencionaba hace rato, operándote un tabique desviado, se te curara todo eso, pero la realidad es que no. La realidad es que el paciente lo tiene que ver tanto el especialista de los pulmones, el especialista de la nariz, el especialista posiblemente metabólico, de cirugía para disminución de peso, o sea, hay mucho que hacer y un solo especialista definitivamente no se puede aventar todo el tratamiento. Pero tengo una pregunta referente a lo que dijo. Dice, buen día, mi hijo fue operado de las adenoides cuando era pequeño por apnea del sueño. ¿Es normal que después de 8 años siga roncando? ¿Te comentaba?
Sí, definitivamente. Bueno, el problema de las adenoides en los niños es la principal causa para que puedan roncar, pero no es la única. Ahora, si un niño lo operan y en el transcurso de su vida, desconozco el caso en particular, pero bueno, los principales factores de riesgo para roncar en los niños pues van a ser las adenoides, pero en los niños también hay que buscar ciertas alteraciones del cráneo, de la formación de la cara, principalmente de la mandíbula, para ver qué posibilidades pueda haber de que haya otros factores de riesgo para roncar. Regresándome un poquito al tema aquí que comentaba Abril, nosotros no trabajamos de manera aislada. De hecho, estamos trabajando en un grupo de médicos, porque el tema del ronquido, de la apnea del sueño, no es cuestión del neumólogo o del otorrino o del psiquiatra, ¿no? Nosotros estamos trabajando en conjunto pues, con otorrinos, con el doctor Carlo, también con otra otorrino que es especialista en cirugía de sueño, con medicina interna, con ortopedia y cirugía maxilofacial. ¿Por qué? Porque se necesita el abordaje de varios especialistas para poder escoger el tratamiento correcto para cada persona. Y aquí es donde entra otra vez la pregunta que me hacías. En los niños puede haber ciertas alteraciones craniofaciales que pudieran estar interviniendo en el ronquido. Probablemente las adenoides no fue el único motivo. Puede ser que tenga un ronquido nasal, puede ser que tenga alguna malformación en su mandíbula, o la forma en la que está dispuesta su cavidad oral. Habría que explorar para ver de qué manera está roncando. También actualmente pues está introduciendo un estudio que es parte del abordaje diagnóstico de estos pacientes cuando no se tiene muy claro qué es lo que se tiene que hacer inclusive una endoscopía con el paciente dormido. Y bueno, y eso ya nos puede decir más específico en dónde está el problema de cada persona. No a todos se les tiene que hacer, pero bueno, es parte, digamos, de una serie de pasos que se pueden hacer en los pacientes con estas enfermedades. Fíjate, yo creo que este comentario ejemplifica mucho de las causas, ¿no? Dice que es bien importante atender estos casos, ya que un primo roncaba mucho y cuando estaba comiendo se quedaba dormido. De hecho, tuvo un accidente en su carro por quedarse dormido manejando. De ahí se hizo estudios y resultó que tenía un tumor en el cerebro. Con el tiempo perdió también la vista y desgraciadamente la vida. Entonces, fíjese, estas causas que uno nada más dice, pues es normal roncar, vale la pena atenderlo. Probablemente si no pasaba antes es alarma de algo inclusamente peligroso para la vida, ¿no? Sí, definitivamente. Aquí, también regresando al tema de la nariz, el estudio de sueño también nos sirve no solamente para diagnosticar y dar tratamiento para apnea del sueño, sino también nos sirve para poder decidir cuándo lo tienen que operar realmente del tabique o de alguna cirugía, cuando el estudio se ve que el problema de la apnea es mínimo o no existe. Entonces, si el doctor Carlo identifica alguna obstrucción que pueda ser abordada quirúrgicamente y no tenga que ser manejada con medicamentos, bueno, ya él decidirá, ¿no?, el tratamiento, si se debe intervenir quirúrgicamente, pero ya con un estudio ya puede ir más dirigido con mayor probabilidad de éxito, de que le va a ir bien al paciente. Y lo contrario resultaría con un estudio positivo. Dice, buen día, pregunta, ¿cómo la causa principal actual del ronquido en el adulto es la obesidad? ¿Qué es más efectivo para mejorar una cirugía, un aparato para respirar mejor o hacer lo necesario para que la persona pierda peso? Si estaban hablando de obesidad. Así que es para que termines y ahorita yo contesto la pregunta. Okay. Sí, algo que me interesa mucho puntualizar aquí de lo que está hablando el doctor Omar es que parte bien importante, por ejemplo, para algún paciente que requiere una operación, pero también tiene apnea del sueño, aunque la cirugía sea tanto para tratar apnea del sueño o sea una cirugía independiente de la apnea del sueño, pero el paciente se va a someter con anestesia general, la preparación previa
con el estudio, con el tratamiento previo. O sea, esta preparación de verdad le ayuda muchísimo al paciente durante la cirugía y en el periodo inmediato después de cirugía, porque responde mejor a los medicamentos anestésicos, los elimina de una mejor manera, sangra menos, o sea, le va mucho mejor preparándose previamente. Ahora, respondiendo a la pregunta del tratamiento. Bueno, en los adultos el principal factor de riesgo es la obesidad, un índice de masa corporal arriba de 30. Aunque, bueno, arriba de 35 se habla que este factor de riesgo aumenta considerablemente. Alrededor de entre el 40 al 50% de los pacientes con índice de masa corporal arriba de 35 van a tener apnea del sueño. No todos, alrededor del 40 al 50%. Pero tampoco es el único factor de riesgo para roncar o tener apnea del sueño. Hablando de apnea del sueño, los factores de riesgo, pues simplemente ser hombre, tener más de 50 años, las mujeres nos alcanzan en la menopausia, el utilizar medicamentos para dormir, el fumar, la ingesta de bebidas alcohólicas, el tener alteraciones craneofaciales, el tener la mandíbula pequeña, esto nos puede favorecer a que la lengua se nos hace hacia atrás y nos comprime este espacio por donde respiramos. Entonces, son los principales factores de riesgo. Una vez que identificamos que la persona tiene los factores de riesgo y decidimos hacerle el estudio y sale positivo, tenemos que graduar qué tan mal está el problema de la persona. Para yo poder decidir eso, yo necesito conocer el estudio de sueño y saber cuántas veces tiene esas pausas o esas desaturaciones mientras duerme. Necesito saber qué tanto tiempo pasa en la noche oxigenando abajo del 90%. Necesito saber cuál es su escala de somnolencia con ciertas escalas que manejamos, qué tanto sueño maneja en el día. Tengo que conocer los factores de riesgo cardiovascular, colesterol, diabetes, presión alta, antecedentes de un infarto, cerebro o corazón, principalmente. Y ya con todo eso, ya poder decidir qué tratamiento le puedo dar a un paciente. ¿Cuáles son los tratamientos disponibles? Bueno, está el CPAP, que es una mascarilla que va en la nariz. Eso avienta conectado a un aparato que avienta aire a presión, no avienta oxígeno. Y eso, bueno, va a favorecer una permeabilidad de toda la vía aérea. Eso nos va a servir para los casos graves. Hay otros pacientes que requieren otros aparatos más sofisticados, pero generalmente con un CPAP es más que suficiente en la mayoría de los casos. Ahorita, si quedamos un corte comercial y seguimos con el tratamiento y sobre todo también para saber cómo se hace el estudio del sueño, porque como muy interesante eso, ¿no? Entonces, ahorita, ¿preguntas? Sí, tenemos muchas preguntas. Comuníquese, aprovecha que están los médicos aquí. Qué bueno, qué preguntas. ¿Te quieres decir? Jesús Medina, manejo intervencionista de dolor, manejo de dolor de todo tipo, espalda, rodilla, hombro, cadera, cáncer, neuroplastía diabética, con diferentes técnicas, única en la región, crioterapia para dolor y máster en medicina regenerativa. Doctor David Paredes, ginecólogo-oncólogo, enfocado en la prevención, diagnóstico y tratamiento quirúrgico de patología benigna, cáncer ginecológico y mamario, cáncer de mama, cervicouterino, ovario, endometrio, vulva y vagina. Ubicado en Plaza París, Doctor David Paredes. Doctor Marco Antonio Gutiérrez Lamadrid. Haz un cambio en tu vida. Mírate y siéntete diferente. Con cirugía plástica, reconstructiva y tratamientos de spa. Visítanos en Reforma 1309, Colonia Segunda Sección, o llámanos al 582-4525 o 582-4535. Tu belleza en buenas manos. Doctor Marco Antonio Gutiérrez Lamadrid.
Dr. Marnes Molina Torres, médico especialista en neurología y endourología, con más de 15 años de experiencia. Chequeos preventivos contra cáncer de riñón y de próstata, monitoreo y expulsión de cálculos renales, vasectomía, anomalías en el sistema reproductor masculino, fertilidad masculina, circuncisión, tratamiento e infecciones urinarias e incontinencia urinaria. Ya estamos de regreso en su programa Doctor en Casa y vámonos rápidamente a este dato curioso para continuar con el tema. Bueno, hoy vamos a tratar el tema de la anatomía no indispensable para la vida. ¿Qué es esto? Pues partes del cuerpo que no son útiles para mantenernos con vida. Las muelas del juicio, que antes se usaban para alimentos muy difíciles de masticar. Teníamos quijadas más grandes y han evolucionado que apenas si nos caben los dientes. Ahora, pues los mismos dentistas nos comentan que pueden causar más problemas que beneficio. El músculo erector pili, uno de los músculos más pequeños, es el erector del pene, que funciona como un mecanismo de defensa. Esto antes nos servía para aumentar la sensibilidad cercana con los roces o las vibraciones del viento, y también nos daba un control térmico. También era antes un mecanismo de defensa para esponjar nuestro cabello y vernos más grandes. Ahora pues no tenemos esa utilidad en esta vida moderna. Los músculos auriculares, pues le da el movimiento a la oreja, lo dirige hacia algún sentido. Obviamente los animales esto lo usan mucho para tratar de recoger los sonidos y tener una mejor audición de dónde proviene ese sonido. Los humanos ya no tenemos esa utilidad de nuestros antepasados, pero sirven para entretener a la gente en las fiestas. La membrana nictante o el tercer párpado es semitransparente y realmente de los primates nada más uno lo conserva, es el pequeño loris. Sirve para estar aseando el ojo más frecuente, pero nosotros ya nada más nos queda un esbozo de esto. El apéndice cecal. Esta es la causa de la apendicitis que ustedes han escuchado en muchas personas. Se tiene que retirar cuando sucede esto. Actualmente se considera que es una involución de nuestro intestino. Ahorita, pues su función se ha visto que contiene bacterias digestivas, pero también el resto del tracto digestivo contribuye a este efecto. Así que esa pequeña colita ya no es tan funcional. El coxis, otra de las cosas que ha involucionado con el tiempo, pues está donde debería haber estado una colita. Ahorita no la tenemos. A lo mejor nos hubiera servido para agarrar nuestra taza de café en lo que hacemos cosas, ¿verdad? También hay otras cosas que sí tienen función, pero que a la falta de ellas, nuestro cuerpo se adapta muy bien. La vesícula biliar, ustedes han escuchado que quitamos vesículas biliares porque le salen piedritas. ¿Pero qué es este órgano? Es una bolsita debajo del hígado que almacena bilis. No produce bilis, nada más la guarda, porque cuando comemos demasiadas grasas siempre queremos tener un extra de bilis. Cuando ya no la tenemos, pues nuestro hígado se va a adaptar a que no la tiene y tiene que aprender a producir un poquito más bilis, pero no es necesario para vivir. Así hay muchas partes de nuestro cuerpo que tampoco necesitamos para vivir, pero sí nos ayudan, como nuestro cabello para el sol, para vernos bien, para atraer, como las uñas cuando crecen, para agarrar cosas, para abrir cosas, que no las usábamos como antes, pero tampoco son necesarias para la vida.
Perfecto. Bueno, muy interesante esto de que hay cosas que no son tan útiles como pensamos, pero ahí están todavía, ¿no? Entonces vamos a ver las siguientes preguntas. Dice la señora Ortega que ella tiene apnea del sueño, tiene 5 años usando la máquina para dormir. Me imagino que debe ser el CPAP, el famoso CPAP. La lengua no la deja respirar. Pregunta que si tiene que ir a revisarse la dentadura. Bueno, mira, termino la respuesta previa, que va en colación al tratamiento. Entonces está el CPAP, que es el método que feruliza la vía aérea y nos sirve para los casos graves. Generalmente un caso grave no va a ser candidato a otra cosa más que al aparato. Para que tengan en contexto la gente, el CPAP es como una mascarilla, ¿no? El CPAP es una mascarilla que va en la nariz. Hay diferentes tipos de mascarillas. Hay mascarillas que van que cubren la nariz, hay otras que cubren nariz y boca, hay otras que son como almohadillas nasales, que a final de cuentas lo que hace es crear una interfase que se conecta a través de un tubo a un aparato, que en sí es el CPAP, y ese aparato se conecta a la corriente eléctrica. Ese aparato es un generador de aire a presión, a una presión graduada, que uno la va a calibrar, uno les va a decir cuál va a ser la presión terapéutica, y bueno, se lo van a colocar dormido. Ese aparato avienta aire, no avienta oxígeno, y favorece a que le juegue una vencida a la vía aérea, a la faringe principalmente. Como que entra con más presión. Para que la mantenga abierta. Entonces, si la faringe está haciendo cierta presión de colapso, lo que hacemos es meter presión por dentro para abrirla, ¿no? Y mantenerla permeable y que pueda respirar. Pero no es el único tratamiento que hay. Hay otros tratamientos, están los dispositivos de avance mandibular, lo que estábamos comentando, son los dispositivos que van en la boca, lo que hacen es protruir la mandíbula hacia adelante, y al momento de jalarla hacia adelante, pues jalan la base de la lengua y hacen que abran un poco el espacio posterior. No todos son candidatos a ese tipo de dispositivos, hay ciertas características. Eso nos lo colocó el doctor Estrada. El doctor Estrada en una entrevista. Generalmente sirve para casos leves, a veces para algunos moderados, pero sí tiene que haber ciertas características de los pacientes. Está otro tipo de terapia, que por ejemplo es la terapia posicional, que los acomodas de lado, que probablemente puedan roncar menos del lado izquierdo o del lado derecho, pero ese se recomienda en casos leves nada más, no se recomienda a cualquier persona. Y luego están otro tipo de procedimientos, que es la cirugía de sueño. Y aquí la cirugía de sueño, bueno, ahí ya se tiene que hacer la investigación que te comentaba, una endoscopía dormido, visualizar en dónde está el punto de colapso y de esa manera ver el pronóstico y ver si la persona se puede favorecer con algún tipo de cirugía, porque no a todos los pacientes se les puede ofrecer la misma cirugía y no todos los pacientes pueden ser candidatos a cirugía. Ahora, si el paciente está obeso, pues ahí generalmente va de la mano. O sea, un paciente que tenga un índice de masa corporal arriba de 30, independientemente del tratamiento que les acabo de comentar, tiene que ir acompañado de tratamiento para perder de peso. Y fíjate, dice que en tiempos donde la obesidad infantil es cada vez más común, está cambiando la frecuencia de las causas del ronquido en los niños, hablando de la obesidad infantil, en este caso que los niños son muy altos. Claro, si los niños además tienen obesidad, bueno, es posible que también tengan una obesidad ya no tanto por adenoides y puede ser como algo, como un caso que puedan haber operado, que el paciente suba de peso y bueno, también puede roncar. Ahora, hay pacientes que se les indica el CPAP y que no lo toleran. Entonces, hay diferentes tipos de cirugías. Hay cirugías que son para curarse de la apnea del sueño, ¿verdad? Que es lo que les comentaba, pero también hay cirugías para hacer que la persona tolere el CPAP, que no los va a curar, y que es lo que me comentaba Carlos, pero nos va a ayudar a que el paciente tolere el aparato, que generalmente son cirugías nasales. Y ahí, o puede haber algún otro mecanismo que si no hay ninguna obstrucción nasal que impida el buen uso del aparato, puede haber algún otro mecanismo por el cual el CPAP no le esté funcionando a la persona. Paradójicamente, a veces, en algunos pequeños casos, el CPAP puede generar ciertas obstrucciones aquí en la epiglotis, una valvulita que tenemos, que es lo que nos protege al momento de deglutir, que los alimentos se nos vayan efectivamente a donde queremos y no a la vía aérea. Y a veces, en algunos casos, el CPAP puede ocasionar obstrucciones en esa región.
Entonces, cuando me lo pongo, en lugar de tolerar el aparato, en lugar de controlarme mi enfermedad, pues resulta que me está tapando más. Bueno, para esos casos también se tiene que hacer esta endoscopía con el paciente dormido para poder visualizar cómo se está comportando. Y en esa endoscopía, se hace la endoscopía, en el mismo procedimiento se puede colocar un dispositivo de avance mandibular, ver qué tanto abre, y en el mismo procedimiento también se puede colocar un CPAP para ver cómo se está comportando su vía aérea al momento de tener el CPAP colocado. Tantas opciones y digo, tanto diagnóstico terapéutico, que es bien importante evaluarse. Yo también en la consulta que veo a los pacientes con obesidad mórbida, incluso muchos van directamente por eso, porque tienen problemas no nada más para dormir, sino para el día a día, en el día a día se quedan dormidos. Es más, tuve una paciente que curiosamente decía, fue tan preocupada que no se podía carcajear porque se desmayaba con su obesidad. Le daba algo risa y luego perdió el conocimiento porque se le bajaba mucho la oxigenación. Y para mi fortuna, y yo lo que veo a veces hasta tengo como que algo directamente proporcional. Todos estos pacientes, todos, el que iban por problemas, se les eliminó el problema. Entonces, sí, obviamente la obesidad, la gente no comprende que también engordamos, le digo, por todas partes, engordamos hasta por dentro, le digo, hasta por la boca, por la nariz, por todas partes hay grasita y eso causa que se empiece a obstruir la vía aérea, ¿no? Y aquí la señora Marta hace esta pregunta. A mi esposo lo operaron del tabique y sigue sangrando de la nariz y tiene también dolores en la frente. ¿Qué se pudiera hacer? Yo creo que esta pregunta es directamente para el doctor. Sí, totalmente. Es evaluar, está sangrando y le duele la frente. Ajá. Bueno, pues hay que evaluar que exista una integridad hoy en cuanto a la vía respiratoria, que no haya alguna arteria, algún vasito ahí que se esté irritando por un mal flujo de aire. Y pues también dolor de cabeza, si es algo vascular, sinusitis, alguna otra. Pues requiere revisarse. Eso sí, una es revisión. Importante revisión, y yo creo que el otorrino es la mejor persona para esto. Y Mercedes Pérez comenta que su esposo tiene 56 años, es gordito, le tiene cariño, lo pone gordito, ¿verdad? Y pregunta que tiene que ver que cene muy tarde. Bueno, no sé si en la clínica del sueño ven estas situaciones. Que no debes de comer a partir de cierta hora, porque sí, cuando cenas mucho roncas. Pues uno ya vimos que la obesidad tiene que ver, pero tiene que ver también que cene muy tarde alguien. Generalmente el tema de la apnea del sueño también va de la mano con reflujo gastroesofágico. Entonces es casi, vienen juntas las dos enfermedades. La otra, me ha llegado que llegan al paciente a la consulta por sensación de ahogamientos nocturnos y no tiene clínica para apnea del sueño, y bueno, en ellos tenemos también que descartar que sea reflujo, lo que le está causando esos ahogamientos o esos despertares con sensación de ahogamiento. Entonces, definitivamente no es recomendable cenar tan tarde o muy cercano a la hora de acostarse, porque bueno, eso nos va a favorecer, no nos va a dar tiempo al vaciamiento gástrico, y si tenemos un problema de reflujo nos puede exacerbar. Además, si tengo apnea del sueño, entre ronquido y ronquido, entre pausa y pausa, se generan cambios de presión aquí, que lo que hace es favorecer la elevación del jugo gástrico, y pues nos va a dar mayor sintomatología. Es correcto. Entonces, de esa manera pudiera influir. Preguntan que si hay un remedio, bueno, es de otro tema pero aquí le decimos para dónde tiene que ir. Hay un remedio para la lumbalgia, ella toma tramadol de los 17 años. Pues bueno, tiene que ir, yo creo, aquí con el doctor Mijares, que es el ortopedista que viene con nosotros, y él es especialista en ese tema. En cuanto al estudio, que dice, vamos a hacer el estudio del sueño, ¿cómo hacen este estudio del sueño? ¿Van a la casa del paciente, a su cama, lo llevan a una, y se duermen ahí en la clínica? A una cama especial, lo duermen, están ustedes despiertos toda la noche? ¿Qué pasa en este estudio del sueño? Mira, hay dos tipos de estudios de sueño que realizamos.
Está el estudio sencillo y está el estudio completo. El estudio sencillo, el nombre médico es poligrafía respiratoria y el estudio completo es la polisomnografía. El estudio sencillo, ese es un estudio que se puede hacer ya sea en el domicilio del paciente o se puede hacer también en una cama de hospital. Si el paciente decide hacérselo en su domicilio, acude con nosotros en una fecha establecida que nos pongamos de acuerdo y le enseñamos a colocárselo y a encender el dispositivo. Y posteriormente, si necesita una titulación, bueno, ya lo hacemos mediante un CPAP. Entonces, el estudio sencillo básicamente tiene que aprender a colocarse una banda en el pecho, un catéter en la nariz, que es un sensor en su dedo, y eso conectarlo a un aparatito y dormirse con él, saberlo encender y dormirse. Si es en la clínica, lo que ahí está una técnica especializada en ese tipo de procedimientos, es la que le va a colocar los señales que le acabo de comentar, y si se ve el problema muy serio, bueno, es posible que a la final de la noche se le coloque un CPAP para ver, bueno, cómo es su respuesta y empieza a tener una interacción con el dispositivo. El estudio completo sí o sí tiene que ser en un hospital. Tiene que ser una cama, tiene que ser visualizado. El anclaje pues ya incluye electroencefalograma, oculograma, unos sensores aquí a los lados de los ojos. Son 3 sensores en la nariz. Uno es para identificar cuando una persona respira despacito, el otro es para identificar ya cuando ya respira un poco más fuerte y el otro es para medir el dióxido de carbono que la persona exhala. Ya incluye una banda en el pecho y también incluye otra banda en el abdomen. ¿Y sí pueden dormir a gusto? Sí pueden dormir. ¿Todo sí. esto? No, sí, de hecho, este se hace generalmente por exceso de sueño, por problemas que generan ese tipo de cosas. Un electrocardiograma y generalmente en las piernas. Y bueno, al menos que nosotros, el del ronquido, y al menos que nosotros consideremos prudente, podemos agregar o quitar alguna señal en especial. Fíjate, ahorita que comentas todos estos dispositivos, hay muchos relojes que dicen, nosotros te monitorizamos el sueño, ¿no? ¿Esto es una ciencia exacta o...? Porque hay muchos del... Ahorita comento eso. Y aparte los grabamos en video. Y sí, está ahí la técnico todo el día, la estamos visualizando en la computadora, toda la noche visualizando si se suelta algún electrodo, tiene que entrar a ponérselo. Si en el transcurso de la noche vemos que es necesario, le ponemos el CPAP, pero ahí hacemos una titulación manual. Entonces ahí ya vemos exactamente. Ya nos dieron el corte. Ya tenemos que despedirnos, híjole, nos va a quedar para otro programa, doctor. Pero para toda la gente que yo sé que vamos a hacer... No alcancé a contestar. Vamos a hacer otro programa de esto. ¿Dónde lo encontramos, doctor Ceballos? En Bred Baja. Le prometemos. En Bred Baja, aquí en Reforma 1130. ¿Usted, doctor? En Calle Bravo 220. Perfecto, le prometemos que vamos a hacer otro programa para continuar con este tema, que nos quedaron muchas preguntas. Bueno, ya saben que este programa se repite el domingo a la 1 de la tarde y también Doctor en Casa viernes a las 7 de la mañana. Así que nos vemos. Muchas gracias. Gracias a los excelentes médicos.